Asin e ngwi pyaw shana rai u ga ya. Ngwi pyaw shana rai u ga law. Dai rai yang asin dana na Yesu a shaga nsen ngu ai Karai Shakawn siri hta shanglawm na mahkawn ga baw hpe na tsun dan ya rit. Tengman ai sak hkrung lam nga mahkawn hte shanglawm na hku re. Tengman ai sak hkrung lam nga yang gaw, n teng n man ai sak hkrung lam ma nga ai hpe lang da mai chye lu ai hku re. Rai asin ndai mahkawn hta e, asin n-gun lu ai daw, wenyi n-gun gawgap la lu ai lam nga yang, naw tsun dan ya rit. Yehowa Karai Kasang gaw, hpa lam hta rai timung, shi hpe maju jung na, kamsham na, galaw sa wa magam bungli ni hta e, galoi mung awng dang na re, myit kaji ai lam ni nga timung, shi hpe kaja nan manoi manat let, hkap la kamsham ai hte, shawng lam de hkawm sa yang gaw, awng dang na, ngu na, ngai hku na kamhpa let hkap la ai hku re. Rai n-gun lu ai. Rai yang Yeremi laika daw kaba 17, kaji 5 kaw na 9 kaw yu ai shaloi mung dai lam hpe mu lu ai hku re. Dingdang a n-gun hta shamyet shanat ai, dingdang a machye machyang hta shamyet shanat na, Karai Kasang hpe shingdu dat ai ni a sak hkrung lam hpe, Karai Kasang a man hta ndai ni gaw n teng n man ai sak hkrung lam, dingnye hkrum gring ai, htaw hkrung hkraw ai shara hta tu ai hpun hte bung na re nga na tsun da lam hpe mu lu ai. Karai Kasang Yehowa hpe dingdang a shamyet shanat shara shatai ai ni a sak hkrung lam hta gaw, hka kau kaw ru hkram nna, galu kaba wa ai hpun hte, galoi mung n nyip ai, galoi mung asi tut nawng e si nga ai hpun hte bung ai nga na tsun da lam nga ai hku re. Rai gaw, tengman ai Hkristan sak hkrung lam gaw, Karai Kasang hta shamyet shanat let, Karai Kasang hta n-gun la let sak hkrung ra ai ngu hpe, ndai mahkawn gaw sharin la lu na re. Tsawra ai nu wa ni anhte mahkra, ya ten hta e, yu ngwi shi sin sin hku na sakse hkam shakawn na, tengman ai sak hkrung lam ngu ai mahkawn hta e rau sha wenyi n-gun gawgap ga ngu na, yawng hpe saw jin ai hku re, chyeju kaba sai.